Fel athrawon, ych chi nawr yn gallu creu a rannu aseiniad i grwpiau o ddisgyblion tu fewn eich tîm. Yn blaenorol, dim ond rannu aseiniad i bawb neu i unigolion tu fewn eich tîm oeddech yn gallu gwneud. Ond nawr, rydych chi'n gallu rannu aseiniad i grwpiau o ddisgyblion. Ar ôl i chi llenwi y manylion tu fewn yr aseiniad, fyddwch wedyn yn rannu'r aseiniad i naill ai bawb, unigolion neu grwpiau o ddisgyblion. Felly, ar gyfer y grwpiau, yn gyntaf braidd i chi creu y grwpiau, so cliciwch ar Manually Group Students a Create Groups. Rhowch teitl neu enw i'r grŵp ac yna dewyswch y disgyblion. Ar ôl chi creu y grŵp cyntaf, ar gyfer y tîm yma, bydd angen i mi greu grŵp ychwanegol, felly unwaith eto, rhowch teitl neu enw i'r grŵp ac yna dewyswch y disgyblion. A mae'r grwpiau wedi cael eu greu. Gallwch defnyddio yr eicon pensil i olygu, i newid y disgyblion os ych chi eisiau. Felly mae'r grwpiau wedi cael eu greu, ond os dwi yn dileu y grwpiau yn gyflym, dwi'n mynd i dangos i chi sut i greu grwpiau ar hap, so random. Rhaid i chi dewis sawl grŵp i chi eisiau, so dwi'n mynd i dewis 2, a mae Microsoft Teams yn mynd i gosod 3 neu 4 disgybl mewn pob grŵp. Unwaith eto, gallwch defnyddio y pensil i olygu'r grwpiau. Ar gyfer yr aseiniad yma, dwi'n mynd i ychwanegu PowerPoint gwag a dwi'n mynd i gofyn i'r disgyblion i gydweithio ar y ddogfen yma. Felly ar ôl i mi ychwanegu yr PowerPoint, mae'r angen i mi newid o Students Can't Edit i Students Edit Together in Groups. Mae hyn yn meddwl bydd y disgyblion tu fewn o grwpiau yn gallu cydweithio ar y ddogfen. Gallwch hefyd ychwanegu dogfen neu template o'ch laptop neu o Teams. Ar gyfer yr aseiniad yma, dwi hefyd yn mynd i ychwanegu'r aseiniad i galendar y disgyblion. Yna, pan byddwch yn barod, cliciwch ar y sain ac yna mae'r aseiniad yn barod i'r grwpiau i gwblhau. Os na i glicio ar yr aseiniad, fel chi'n gweld, mae'r grwpiau yn bresennol a mae enwau y disgyblion wedi cael eu restru o dan y grwpiau. Felly bydd PowerPoint ar gael ar gyfer pob grŵp i gwblhau. Os na i clicio ar y 3 dot ar top y dudalen a clicio ar Student View, dyma beth bydd y disgyblion yn gweld ar ôl i nhw agor yr aseiniad. Ac yna, os wnawn nhw clicio ar y ddogfen, fydden nhw'n agor y dogfen, bydden nhw yn cydweithio arno. Clicio ar Edit in Browser a dyma'r dogfen bydd y disgyblion yn gweithio arno. Oherwydd bod y ddogfen yma wedi cael ei rannu i'r grŵp, bydd y disgyblion sydd yn gysylltiedig gyda'r grŵp yn gallu cydweithio ar y ddogfen. Ar ôl i'r gwaith gael ei gwblhau, bydd angen i un disgybl cyflwyno'r gwaith nôl i'r athro. A fel chi'n gweld, os ai i posts, dyma'r aseiniad bydd angen i'r disgyblion gwblhau.